Inteligencia dental. El líder indiscutible y absoluto en educación dental a distancia en idioma castellano. Le da la más cordial bienvenida a esta conferencia grabada. Gracias a nuestros patrocinadores oficiales. Le ofrecemos siempre un amplio abanico de temas útiles y de actualidad, entregados con alta calidad, por excelentes conferencistas. Es un placer recibirle en nuestras conferencias Webex en vivo por Internet, con sesión de preguntas y respuestas, o en nuestras conferencias grabadas disponibles en nuestro canal de YouTube. Sus sugerencias y comentarios son bienvenidos en promo@inteligenciadental.com. Por último, le invitamos a visitar nuestro website, en donde encontrará toda la información disponible: www.inteligenciadental.com. Que disfrute esta conferencia. ¿Qué tal? Muy buenos días tengan ustedes. Para mí es un gusto muy especial estar aquí. Soy el doctor José Humberto Refreyer Soto, odontopediatra. Vengo representando a la Academia Mexicana de Odontología Pediátrica, AMOP, en una colaboración especial con DRD, Diagnóstico 3D. Quiero agradecer al doctor Wall por su atenta invitación y a I+D por tener esta plataforma que me permite llevar esta plática a ustedes. Espero que sea un tema de su interés. Es hablarles acerca del bruxismo en niños. Como el título tengo bruxismo del sueño, sin embargo veremos también un poquito lo que es el bruxismo en niños también diurno. Este es un tema que ha generado mucho interés porque cada vez se ve más frecuentemente y también ha sido muy controvertido a lo largo de los años porque hasta recientemente es que se ha podido determinar un diagnóstico específico, una etiología y maneras de tratar. Sí, inclusive todavía hay procedimientos de validación para estos tratamientos. Vamos a empezar con el diagnóstico. Para llegar a esta definición tuvieron que pasar muchos mails de universidades a otros, para poder determinar que el bruxismo es una actividad repetitiva de los músculos asociados a la masticación, caracterizado por el apretamiento o rechinamiento de dientes, que puede estar acompañado de atrapamiento o deslizamiento de la mandíbula. Y tiene dos manifestaciones circadianas. Puede ocurrir durante el sueño o durante la vigilia. Esto es lo que les platicaba recientemente. Esta es la publicación del Journal of Oral Rehabilitation, donde finalmente se pudo dar una definición y una clasificación. Durante muchos años se consideraba una patología, una enfermedad. Otros decían, bueno, no es propiamente una enfermedad porque también tiene algunos factores positivos que podremos ver, como lo veremos más adelante. Entonces se determinó que nombrarlo una entidad. Y es el diagnóstico que dimos. Y ya vimos que puede ser de sueño o vigilia. Los procesos neurofisiológicos para que se produzca uno u otro son distintos. Sin embargo, las repercusiones finalmente son las mismas. También se ha dado un diagnóstico por grados. ¿Por qué? Porque mucha gente que sufre bruxismo no lo sabe, porque cuando es bruxismo del sueño, si no está acompañado por alguien, pues no se puede llegar a percatar.
En el caso de los niños, que es el caso en el cual vamos a hablar, podremos decir que hay 3 grados de bruxismo. Uno es de diagnóstico por bruxismo, que es posible, que es cuando hay reporte por parte de los padres de algún ruido o apretamiento o rechinamiento de dientes. Probable, cuando aparte del reporte de los padres hay una evidencia clínica oral cuando revisamos a nuestros pacientes. Y definitivo, cuando se confirma por medio de una polisomnografía, mientras el paciente está dormido, un estudio específico para este caso. La etiología, sabemos que el bruxismo ahora es de origen multifactorial. Sin embargo, está regulado principalmente de manera central, es decir, desde el sistema nervioso central y no tanto del sistema estomatognático hacia el cerebro. Hay factores importantes también etiológicos, entre los cuales están los factores genéticos, psicosociales y también relacionado a altos niveles de estrés y ansiedad, que produce que se causen mecanismos neurofisiológicos que tienen repercusión motora en el sistema nervioso central, que finalmente se expresan a los músculos de la masticación. Estos mecanismos neurofisiológicos en el sistema nervioso central son a través de neurotransmisores fabricados en el cerebro medio, en los ganglios basales cerebrales. Esto es el mesencéfalo en interacción con la parte externa del cerebro, la corteza cerebral. Principalmente son señales que, debido a todas estas redes interconectadas a nivel cerebral, permiten ir del mesencéfalo, de la parte central a la periferia, y como veremos más adelante en el caso del bruxismo del sueño, cuando el paciente está soñando, de la cortical, de la parte externa, a la parte interna. Y estas se dan en zonas específicas, que según el mapa cerebral de Brodmann, se da específicamente en la zona motora número 4 y 6. Este neurotransmisor, que finalmente es el que está determinado para estos mecanismos neurofisiológicos, es principalmente la dopamina. Y tiene acciones sobre el núcleo motor del trigémino, con acción efectora final en los músculos de la masticación. Esta dopamina se va pasando a través de los axones de las neuronas a la célula blanco final, que finalmente son los miocitos de los músculos de la masticación. La dopamina es una catecolamina que funciona como neurotransmisor simpático mimético. Crea una acción de tensión, de movimiento, de alerta. La zona donde podemos llevar a cabo la estimulación de los centros de los músculos de la masticación es en el bulbo raquídeo. Como podemos apreciar en estas imágenes, lo que es la zona motora o los núcleos motores del trigémino están en una vecindad muy cerca una de la otra de los núcleos respiratorios. Por lo tanto, el bruxismo del sueño está íntimamente relacionado con cuestiones regulatorias de la respiración, como lo vamos a ver más tarde y ha sido estudiado por varios autores. Los mecanismos de actividad motora del sistema nervioso central, como vimos, está determinado, aparte de la acetilcolina, otra catecolamina, por dopamina. Esta dopamina tiene funciones importantes en el circuito de gratificación, en las zonas de placer del cerebro. Por eso es finalmente el neurotransmisor que se activa ante la presencia de las drogas, por ejemplo. Actúa a nivel de la cognición, de la atención y el aprendizaje. Actúa también en la regulación de producción de la leche materna y actúa también a niveles de la regulación del sueño. Y tiene una expresión de actividad motora específica también, como es el caso de los músculos de la masticación. Esto se determinó gracias a estudios de Gómez y Ortega, en el cual a través de ratitas se les daba, por ejemplo, cocaína, y vieron que se activaba la dopamina y aumentaba el tallado de dientes de estos roedores. Entonces se fue determinando que la dopamina estaba ciertamente relacionada con la presencia de bruxismo. También empezaron a ver, no nada más a través del uso de alguna droga, sino también estresando estas ratitas,
que molestándolas o lastimándolas, vieron que también había un aumento de producción de bruxismo y checaron niveles de dopamina y también se veían elevados. Por lo tanto, se determinó que la dopamina era uno de los principales factores que se daba en presencia del bruxismo. Esta dopamina estimula los receptores D1, D2, D3, D4 relacionados con movimientos finos y controlados. Hay personas que tienen estos receptores D2 a nivel cerebral, digamos, más excitables. Por eso hay personas que son más susceptibles a la dopamina. Por eso hay personas que caen más fácilmente en las drogas y es más difícil que salgan de esta problemática. Igualmente, cuando hay bruxismo, son personas más sensibles a la estimulación del receptor D2. Por ejemplo, un esquizofrénico se ha observado que los receptores D1 son más susceptibles. Entonces, hay una condición, digamos, de predisposición de las células para ser más sensibles a determinado tipo de receptor de catecolaminas, ¿no? Ahora, esto también va en relación con mecanismos neurofisiológicos del sistema nervioso autónomo. Todos sabemos que existe un sistema parasimpático y sistema simpático, en el cual, en el caso del parasimpático, hay cuando se produce saliva, cuando hay una reducción del latido cardíaco, se contraen los bronquios, etc. Y cuando uno está en alerta, hay dilatación de la pupila, se inhibe la salivación, se acelera el ritmo cardíaco. Bueno, lo mismo también está relacionado con el bruxismo. Cuando una persona, por ejemplo, va a comer, se produce una gran cantidad de salivación, entonces actúa el sistema parasimpático. Cuando una persona, por ejemplo, está con alguna enfermedad respiratoria de las vías aéreas superiores, también hay secreción de moco y también hay activación del sistema parasimpático. Sin embargo, para poder dormir esta persona, el cerebro detecta que si no hace algo para que la persona pueda permear sus vías aéreas, entonces la persona no va a poder dormir de manera adecuada. Entonces hay una acción del sistema parasimpático de eliminación, por ejemplo, de esta saliva, y entonces el paciente puede respirar y no se ahoga durante la noche. Estos sistemas regulatorios que se dan a nivel cerebral van íntimamente relacionados también con los factores que actúan y dan el inicio del proceso de bruxismo. También se ha visto que el bruxismo está relacionado con los ciclos de vigilia y sueño. Se sabe que hay varias fases del sueño relacionados al ritmo circadiano. Cuando una persona va a dormir, por ejemplo, empieza uno en una fase 1, que es una transición de vigilia al sueño, donde todavía no hay movimientos oculares rápidos. Hay una fase 2, que es el sueño superficial, donde empieza a haber ya sueños oculares rápidos, en el cual se podría percatar, o sea, reconocido que un paciente está soñando. Cuando un paciente cae en una fase 3, es una fase ligeramente más profunda y es cuando generalmente se dispara el estímulo de bruxismo. Esto es por un equilibrio entre las distintas catecolaminas que están a nivel cerebral. Puede ser la serotonina, o la dopamina, o la noradrenalina. Y ya cuando un paciente llega a fase 4, un sueño delta, donde ya no hay sueño, generalmente ya tampoco hay bruxismo. Esto es interesante porque esto nos dicta que no nada más es de adentro hacia afuera, sino también puede ser un proceso inverso, de la corteza cerebral hacia adentro. Un niño puede tener alguna situación traumática a lo largo del día, algún estado de alerta, de ansiedad, que no lo expresa durante el día, pero que al dormir, este inicio de sueño causa cierta ansiedad, elevación de la dopamina como un método compensatorio para esa ansiedad y el inicio del proceso bruxista. Esto ha sido estudiado por varios autores, Macaluso, Nasher y Lavin, en el cual nos dicen que esto se da porque hay una presencia de microestimulaciones o irritaciones llamado microdespertares o arousals. Usualmente está acompañado de cambios en el sistema nervioso autónomo, como lo platicamos recientemente, con presencia de cambios en la presión sanguínea, frecuencia cardíaca y respiratoria. Y se ha reconocido que también es una especie de mecanismo de acción protectora sobre la apnea del sueño, ante la presencia o disminución de oxigenación cerebral. Es como si hubiera un semáforo en el cual, si un paciente está quedando profundamente dormido, un mecanismo en el cual el paciente, sus vías aéreas superiores se pueden
permear es haciendo movimientos anteroposteriores mandibulares y con repercusiones bruxistas y sus secuelas. También hay factores relacionados. No es lo mismo las repercusiones que se dan en un paciente que tiene mordida abierta, con mordida cruzada, con alguna disfunción temporomandibular. Y se ha detectado que también hay casos específicos en los cuales estadísticamente se presentan más casos. Por ejemplo, en pacientes con paladares largos en sentido sagital. Es decir, presencia de pacientes clase 2. Sin embargo, esto no ha sido totalmente concluyente, pero sí hay cierta evidencia que en paladares largos se presenta. Otros factores relacionados, por ejemplo, es la presencia de mordidas cruzadas posteriores, interferencias oclusales y relaciones terminales distales en segundos molares primarios, lo que hablábamos, la denominada clase 2. Esto fue o ha sido factor de mucha controversia. Sin embargo, se ha visto que estos son factores relacionados, no causales. Es decir, las secuelas que pueden haber en un paciente con mordida cruzada posterior serán mucho mayores que un paciente que tiene una mordida normal sin presencia de mayores desgastes, por ejemplo, de un solo lado y cuestiones descompensatorias oclusales. Aquí al lado hay una imagen en la cual, si la observan de inicio, algunas personas verán un pato o algunas personas verán un conejo. Esta foto la tomé en una presentación del doctor Ulf Egershoff ahora en Colombia, en ALOP, en la Academia Latinoamericana de Odontología Pediátrica, y me llamó mucho la atención porque él esto lo refería como que las cosas pueden ser como tú las mires. Y muchas veces pues hay que determinar qué es lo que estás viendo. Después de muchos estudios se ha tratado y se ha determinado que realmente el bruxismo viene desde el cerebro. Y las expresiones, digamos, a nivel de boca, son básicamente secuelas y no su origen. Otro factor relacionado bien importante que se está presentando es la posición anteroinferior de la cabeza. Una situación que se presenta cada vez más frecuentemente en nuestra sociedad. Aquí tenemos la imagen de una situación que vemos todos los días en nuestra sociedad, en estos chicos que ya pues son la generación alfa, ¿no? Ya pasaron generación X, los millennials, y ahora pues la generación Z, que son de los chicos del 95 al 2010, y ahora pues esta generación alfa que nació prácticamente con un teléfono en la mano y pues tiene una posición anteroinferior con una dificultad respiratoria clara, que no nada más va a causar disminución de oxigenación, sino también problemas cervicales, y que tendremos que ver cómo les va a ir a esos niños, porque apenas están ante estos estímulos. Otros factores son altos niveles de estrés y ansiedad, pocas horas de sueño, rutinas de sueño que no son las adecuadas, el sueño superficial y rasgos de personalidad de tipo tensional, es decir, niños que de por sí tienden a ser más nerviosos. Nosotros podemos ver una imagen universal de un paciente con ansiedad o alguna tensión o algún nerviosismo, pues es una carita amarilla con los dientes tallando unos contra los otros, y pues bueno, es una expresión gráfica de lo que sucede ante presiones o niveles de estrés y ansiedad altos, el tallado de dientes. Otros factores relacionados pues son factores psicosociales. Indudablemente el bullying pues puede llegar a causar problemas de estrés, que si tal vez el niño no esté tallando los dientes durante el día, en la noche tenga sueños o problemas que expresen el bruxismo. Igualmente, muchas veces los niños están en ambientes inclusive intrafamiliares en los cuales hay conflictos, y los niños, la manera en que los sacan es a través del tallado de dientes. Otros factores relacionados es el uso de algunos medicamentos en niños que tienen algunos problemas neurológicos, que les tienen que dar atomoxetina o algún anticonvulsionante por alguna enfermedad o algún síndrome sistémico, y estos se ha percatado que producen altos niveles de bruxismo en los pacientes. Y también la presencia de niños en familias donde los padres fuman o alrededor fuman, hay un aumento en la prevalencia
de bruxismo. Entonces, fumadores pasivos es un caso especial. La alimentación se ha determinado cada vez más en estudios muy recientes que, aunque hasta este momento no está en la publicación, tuvimos oportunidad de conocer a la doctora Claudia Restrepo de Medellín, Colombia, donde nos dio una presentación en un simposio especializado en bruxismo, en la cual nos decía que se observó una probabilidad de 3.5 a 1 de un aumento de presencia de bruxismo cuando hay alimentos altos en carbohidratos cerca de cuando va a irse a dormir el paciente. A la doctora Claudia Restrepo me voy a permitir ir presentando invitándolos a nuestro curso de AMOP. La vamos a tener con nosotros. Yo creo que en habla hispana es de las personas que más conoce de este tema. Ha trabajado, ha publicado en múltiples revistas a nivel internacional. Tuvimos la posibilidad de conocerla y de invitarla, y va a estar con nosotros. Entonces, pues ella va a hablar varias horas acerca de este tema, y pues creo que es una autoridad en la materia que hay que aprovechar su presencia, que viene a México. Otras situaciones que tenemos que ver son las comorbilidades relacionadas. Estas son situaciones o enfermedades paralelas que pueden estar conjuntamente con el bruxismo afectando a los pacientes. Estos son apnea nocturna, el asma, rinitis alérgica y reflujo esofágico. Es decir, estas son condiciones que producen disminución de oxigenación cerebral y hace que sea un mecanismo, como ya hemos platicado, de respuesta el que el paciente empiece a tallar los dientes. Otras comorbilidades relacionadas que se han observado son insomnios y microdespertares. Inicialmente se consideraba al bruxismo como una especie de parasomnia, es decir, un problema como si fuera sonambulismo, o los niños que hacen pipí en la cama, o niños que tienen síndromes de extremidades inquietas. Sin embargo, pues se ha visto que más bien es una expresión, una comorbilidad relacionada y que interactúan de manera independiente entre sí. El sueño poco reparador o malos hábitos de sueño, pues indudablemente provocará que los pacientes también estén sujetos a estrés. Otras comorbilidades relacionadas es la cefalea tensional, la migraña, síndrome de déficit de atención y trastornos de hiperactividad. La cefalea tensional se puede entender muchas veces como una repercusión también, porque debido al tallo de dientes puede llegarse a provocar inflamación a nivel, pues digamos, de la articulación temporomandibular y de los músculos y ligamentos involucrados. En la migraña se han tratado de encontrar si hay alguna relación causal. No se han encontrado, sin embargo pueden coexistir y hay que identificarlas e individualizarlas cada una de ellas. El síndrome de déficit de atención está relacionado porque a muchos de estos niños les dan, por ejemplo, el Ritalin o el Estratera, que son medicamentos que sí tienden a producir bruxismo. Entonces, se tienen condiciones específicas que se tienen que dar aviso muchas veces. Nosotros funcionamos ahí como coordinando, inclusive hasta con pediatras o neurólogos, para que los manejen adecuadamente, se regulen dosis o inclusive se tengan que dar otros medicamentos. Lo mismo en niños con trastornos de hiperactividad. Normalmente cuando los niños tallan los dientes, antiguamente las abuelitas decían, bueno, realmente el niño talla los dientes porque tiene lombrices en la panza. Fue una preocupación de varios investigadores determinar si había una vinculación o un origen del bruxismo debido a parasitosis intestinales. Se han hecho varios estudios y se ha determinado que no es un factor causal etiológico. Que pueden coexistir, pero no están vinculados desde el punto de vista etiológico. Podemos descartar, cuando les pregunten las abuelitas, pues ya podemos decir que está descartado, que no es porque tengan lombrices en la panza.
Hay otros factores de comorbilidades relacionadas, por ejemplo, ya situaciones asociadas a síndromes de carácter genético. Por ejemplo, el síndrome de Prader-Willi, el síndrome de Rett, la enfermedad de Huntington o enfermedad de Parkinson. Todas estas enfermedades tienen en común un deterioro neural de nuestros pacientes, que llegan a tener repercusiones en el descontrol neurofisiológico de su posición, de su musculatura, de su locomoción, de la alimentación, inclusive pues, de sus facultades mentales. En todos estos casos normalmente va habiendo pérdida del control de los músculos de la masticación, con apretamiento de dientes y tallado de dientes también severo. Además que también muchas veces estos pacientes usan medicamentos que también se han comprobado producen bruxismo. Por lo tanto, al percatarnos que también está relacionado a situaciones de carácter genético, hay investigadores que nos dicen que el bruxismo puede funcionar como inclusive un marcador centinela para diagnosticar posibles condiciones adversas de salud. No nada más síndromes, sino también en niños que tienen algún problema también neurológico menor. Entonces nosotros debemos muchas veces de funcionar como contacto con otras especialidades, saber trabajar a nivel multilateral, multiintegral, para que los pacientes reciban el mejor tratamiento. La prevalencia, este era otro factor controvertido. Como muchas veces no se escuchan los pacientes, en el caso de los niños, pues si no son escuchados por sus padres, si no están en la misma habitación o no se están dando vueltas, no se sabe. Entonces, por eso es que está tan variable, iba del 3.5 al 40.6% en varios estudios, en un metaanálisis que se realizó, en un análisis, digamos, bibliográfico, revisión bibliográfica, pues hubo muchas variables. Pero Manfredini, Restrepo, Díaz Serrano encontraron que, bueno, esta es la variabilidad que es muy amplia. La persistencia del bruxismo de la infancia a la edad adulta se da. Va disminuyendo del paso de la niñez a la adolescencia y finalmente en la vida adulta. Pero hay que estar pendientes para ver que esa evolución no vaya dejando secuelas mayores. En México, por ejemplo, la prevalencia, hay un estudio por el Instituto Nacional de Pediatría, donde, bueno, teniendo el sesgo que es un hospital, vemos que tenemos grupo de enfermedades neurológicas, de pacientes con enfermedades neurológicas, un 46% tiene este problema. Y en enfermedades alérgicas, el 20%. Estamos hablando de personas que tienen dificultades respiratorias, lo que habíamos platicado. Las repercusiones. Uno es, bueno, evidentemente, el daño dentario, la presencia de cefaleas, los dolores musculares, las disfunciones temporomandibulares, lesiones en tejidos blandos orales y en ocasiones ninguna. Finalmente hay movimiento, tallado de dientes o un desgaste dentario mínimo, pero permanece este mecanismo protector respiratorio. Como veremos, el daño dentario puede ser medido, lo que nos permite ver si podemos actuar o no debemos actuar, dependiendo qué tan afectados estén los dientes. Ahora, vamos a ver que tenemos, para poder llevar a cabo el diagnóstico, determinar si hay presencia de historia de bruxismo. La historia de bruxismo va a estar indudablemente dada por los padres. El segundo, determinación de estados de estrés y ansiedad de los pacientes. Muchas veces los padres no han escuchado el tallo de dientes, sin embargo van a consulta, nosotros vemos el desgaste y entonces hacemos el comentario bueno de que pues probablemente el niño esté bajo estrés o ansiedad, y para no ir directamente con los padres y decirles su niño está sufriendo algún problema de estrés. ¿Qué pasó? Sí. Se hace una especie como de entrevista y un cuestionario. 3 es a partir de indicadores anamnésicos de condiciones psicosociales y hábitos relacionados al bruxismo, los cuales vamos a ver más adelante.
Cuarto, indicadores clínicos orales. Quinto, medición estandarizada de desgastes dentarios. 6, criterios diagnósticos para la detección de disfunciones de ATM. Y 7, detección de alguna disfunción de ATM. Estos cuestionarios no vamos a abundar mucho al tema porque finalmente en una hora, pues me gustaría más bien que se quedaran con una vista panorámica de la problemática. Pero bueno, es para detectar si los padres han escuchado durante la noche el tallo de dientes o si los niños presentan cansancio o dolor de la mandíbula al despertar, etc. Hay un cuestionario específico desarrollado por Conners que es utilizado por psicólogos, por psiquiatras, por pediatras para detectar o indagar sobre el estado de ansiedad de los pacientes. Esto es a través de determinar si el niño es impulsivo o es irritable, si es llorón, si no puede estarse quieto, si se mueve más que otros niños, si es detractor, etc. Y se van haciendo determinadas puntuaciones para poder categorizar a los niños por grupos y detectar si están sufriendo de un mayor estado de ansiedad o estrés que otros niños. Otros factores importantes son indicadores anamnésicos de condiciones psicosociales y hábitos relacionados. Esto es a través de determinar la sobrecarga de actividades o responsabilidades. Hay niños que, digamos, en el ámbito urbano, digamos, en el cual pues están en familias funcionales, etcétera, pues muchas veces los sobrecargan de actividades. Tienen escuelas, tienen clases de natación, clase de música, alguna otra actividad, entonces se sobrecargan. O niños que están en otras condiciones económicas en las cuales que aparte de que van a la escuela tienen que trabajar o inclusive nada más trabajan. Entonces hay que ver qué tipo de sobrecarga de actividades tienen. Evaluar por lo mismo sus condiciones socioeconómicas, considerar el ambiente familiar. Algo bien importante es revisión de hábitos de higiene y alimentación. Como vimos anteriormente, la alta ingesta de carbohidratos indudablemente provocará la necesidad de liberar toda esa energía a lo largo de la noche, con la probabilidad de que esa energía sea liberada a través de los movimientos mandibulares que producen el bruxismo. Y evaluar comportamientos ante los sistemas de entretenimiento, es decir, poner límites a los pacientes. No nada a los niños, con el iPad, con los teléfonos, etc. Porque no nada más por la posición que guardan los niños durante muchas horas con estos aparatos, sino también porque el cerebro se ve hiperestimulado por las interacciones entre los juegos, entre la luz, y son niños que finalmente quedan sobreestimulados durante la etapa del sueño. Y por supuesto, evaluar también la salud general del paciente, evaluar si tiene alguna otra parasomnia, como lo que platicábamos, ¿no? Apnea del sueño, enuresis, síndrome de extremidades inquietas, cualquier problemática a ese nivel. Ahora, indicadores clínicos del bruxismo son los que nosotros nos alcanzamos a percatar una vez que el paciente está en el sillón dental con nosotros, que es observar presencia de desgastes dentarios en un rango promedio de movimientos mandibulares, como en rangos de movimientos excéntricos. Y también la evaluación de si hay dolor, molestia muscular o limitación a la apertura o dolor al momento de explorar los movimientos masticatorios o de la ATM. Este tema es muy interesante, es muy amplio, que también durante este momento es muy difícil poderlo tocar. Sin embargo, también hago la atenta invitación a quien esté interesado en este tema también a asistir a nuestro curso del 10 y 11 de marzo, ya que vamos a contar con la presencia del doctor Marc Sada, que es un especialista en la ATM, y del doctor Roberto Valencia, que bueno, durante muchos años han manejado perfectamente bien este tema y podrán tener muchas horas para poderlos escuchar y poder determinar cómo evaluar esta articulación temporomandibular. Dentro de la medición estandarizada de desgastos dentarios, vamos a evaluar que Bernard Sansouris ya tiene una definición de qué tipo de desgaste y qué grado de afectación puede llegar a tener.
En este caso, él lo definió como 3 grados. Uno es desgaste del esmalte únicamente, otro es desgaste del esmalte y afectación de la dentina, grado 3, desgaste dental hasta 1/3 de la corona, y grado 4, desgaste dental de más de 1/3 de la corona. Indudablemente hay sistemas muchísimo más avanzados que este, más complejos también los hay, más específicos también, y a nivel, digamos, tecnológico también los habrá. Pero eso yo creo que lo podemos utilizar muy bien en paciente adulto. En niños lo que utilizamos es prácticamente en esta filosofía de la mínima invasión, tratar de verlo solamente de esta manera clínica. Y también determinar la probable disfunción temporomandibular a través de historia de dolor de algún del sistema masticatorio, referencia de dolores de cabeza o dolor facial o muscular al realizar movimientos mandibulares. Y también a través de la exploración, no nada más de la referencia. Entonces vamos a palpar las zonas de la ATM dolorosa, la zona anterior, posterior, inferior, de nuestra articulación intraauricular, inclusive escuchar, tratar de evaluar si hay presencia de chasquidos, tronidos o crepitaciones, y evaluar el rango de apertura mandibular, ya sea a la apertura normal, a la hiperapertura, extensión en lateralidades y protrusión. Ahora, aparte de la clínica, contamos con algunos otros métodos auxiliares diagnósticos que, como vimos al inicio de la plática, vemos que ya para poder determinar qué es bruxismo, aunque en niños normalmente no lo utilizamos, la polisomnografía es un método para poder determinar realmente si hay bruxismo. Esto se hace a través de un estudio en el cual a los niños se les ponen electrodos en la cabeza y determinan el número de episodios, con electrodos no nada más en la cabeza, sino también en los músculos de la masticación, y se determina si hay movimientos repetitivos tipo bruxista y el número de episodios. Estos movimientos, si son tónicos, si son fásicos, son medidos. Esto fue aportado por el doctor Glavin. Y si hay determinado número de presencia de estos episodios, se puede determinar fehacientemente y con evidencia que el paciente sufre de bruxismo. Otros factores muy importantes para diagnosticar bruxismo son los estudios radiográficos. Una radiografía cefálica lateral es muy importante también en que se haga en posición natural. ¿Por qué? Esto que nos va a permitir ver. No es tanto que queramos ver los desgastes dentarios, sino que nos permite observar las vías aéreas superiores, el espacio retrofaringio, nos permite evaluar las posiciones anteroposteriores de la cabeza, si hay presencia de amígdalas inflamadas y condiciones del paladar blando. Entonces, la manera en la cual hay que mandar a hacer aquí es donde nos podemos apoyar que el doctor Wall nos ayuda con este tipo de cefalometrías, y la doctora Restrepo nos da un apoyo de cómo se lleva a cabo a través de los trazados de Solon y Tangen para ver, cuál es la inclinación de la cabeza hacia adelante o hacia atrás. Posición anteroposterior de la cabeza, observando la inclinación de las cervicales con respecto a la posición del plano de Frankfurt de la cabeza. También esto nos va a permitir ver, a través de radiografías cefálicas lateral, el espacio retrofaringio cuando se utiliza algún mecanismo de apertura de la mandíbula, es decir, algo que haga hacia adelante hiperpulsor de la mandíbula para que aumente nuestro espacio retrofaringio y los pacientes puedan respirar mejor. Otros factores es el uso de auxiliares diagnósticos, por ejemplo, estudios de laboratorio a través de exámenes generales de orina con la medición de catecolaminas en la orina. Ya vimos que un mecanismo para determinar el bruxismo es un aumento de dopamina en orina. ¿Cómo se ha visto, cómo se tiene que manejar el tratamiento del bruxismo en niños? Ya sabemos el diagnóstico, ya tenemos los medios de diagnóstico. Ahora la determinación es
a través de qué maneras podemos actuar sobre este caso. Cada 5 años se reúnen en Múnich un panel de expertos para determinar qué tratamientos se pueden dar a estos pacientes. El último fue en el 2015 y se ha determinado que en ese seminario, en ese simposio, que se debe actuar a 2 niveles: en la esfera del sistema nervioso central y en la esfera de lo que es las repercusiones que esta situación provoca. Uno es, si queremos actuar a nivel del sistema nervioso central, es por ejemplo en los casos que recibieron algún medicamento, algún niño con alguna problemática. Por ejemplo, niños que utilizan estratera o algún sistema atomoxetina, alguna cuestión así por convulsiones, se les da buspirona para contrarrestar estas acciones. En pacientes adultos hay investigaciones en las cuales se utiliza el Botox, toxina botulínica, clonazepam o bloqueadores de dopamina, pero en niños estos tratamientos aún no están validados. Se han hecho estudios en el caso de niños por algunos investigadores del uso de hidroxicina, que es un antihistamínico, antiemético y ansiolítico, con una disminución en la presencia de la cuestión de la entidad del bruxista. Sin embargo, hay que reconocer que esto produce sedación y somnolencia. Produce disminución de flujo salival, con el problema que también puede recaer en la presencia de exacerbación de caries dental. Entonces, está en investigación, hay un grupo piloto de estudios. Generalmente este medicamento es utilizado por psicólogos, por psiquiatras, quienes hacen estos estudios, inclusive no son dentistas. Se han estado apoyando últimamente en odontología para observar qué repercusión hay con este uso de tratamientos. Otros tratamientos recomendados es para aumentar la permeabilidad de la vía aérea, pues la amidalectomía, que es un método eficaz cuando son pacientes que tienen problemas de vías aéreas superiores frecuentes, infecciones frecuentes, a través de uso de terapias psicológicas. Dentro de estas terapias psicológicas hay muchos estilos. Hay la terapia de reacción por competencia, ayuda a quitarle a los niños los estímulos que provocan estrés, darle determinadas rutinas, tanto para la alimentación, para el estudio, para que se bañen, para la higiene, para lavarse los dientes, etc. Terapias de relajación muscular guiada, en el cual a los niños con cierta música y cierto ambiente y cierta posición empiezan a controlar ese estrés y ansiedad. Es muy útil. Pero digamos, cualquier apoyo de tratamiento psicológico es útil, ya sea tipo conductivo-conductual, terapia de juego, etc. Hay otros factores como técnica de autopercepción a través del movimiento, ciertos ejercicios que posicionan en este caso, digamos, leer de una mejor manera, utilizar el teléfono con una mejor posición de la cabeza, etc. O técnicas de biofeedback que también los neurólogos utilizan mucho para pacientes con hiperactividad, etc., con síndrome de déficit de atención, que a la larga puede repercutir en una disminución del bruxismo en estos pacientes. Ahora, en cuanto a la esfera de atención o actuación a través de las secuelas causadas en el bruxismo, ya a nivel oral tenemos aguardas oclusales, tratamientos de ortopedia y ortodoncia y el acompañamiento de tratamientos odontológicos restaurativos y pulpares. Por ejemplo, tradicionalmente una de las grandes controversias en bruxismo para la atención del bruxismo en niños es si se utiliza o no una guarda oclusal. ¿Qué buscamos con una guarda oclusal? Pues es reducir una actividad parafuncional, inducir la relajación muscular, controlar la dimensión vertical, permitir una posición más centra del cóndilo dentro de la articulación y proteger los dientes del desgaste producto de la trisión. Sin embargo, hay que tener en cuenta que los niños están en un periodo de crecimiento. Si bien estas guardas oclusales sí pueden disminuir movimientos de lateralidad o la apertura, o disminuyen la posición inferior del cóndilo, o disminuyen el ronquido o el desgaste dentario, hay que tener en cuenta que también puede llegar a provocar una limitación del crecimiento.
Nosotros sabemos que del año 1 digamos del 1 a los 3 años hay un aumento importante de las arcadas. Por las tablas de Moré sabemos que de los 3 a los 6 años tal vez no se vean tan afectados este crecimiento porque no hay un aumento muy grande a nivel transversal y anteroposterior. Pero en dentición mixta el uso de algún tipo de guarda oclusal limitaría el crecimiento. Por lo tanto, el tipo de tratamiento no será a través de guardas oclusales, sino a través de otro tipo de aparatos. Por ejemplo, a través de expansión rápida del maxilar. En pacientes que tienen alguna anomalía de compresión maxilar, aprovechamos y lo podemos hacer así. Otro es a través de aditamentos de avance mandibular asociados a problemas de dificultades para dormir con presencia de bruxismo. Hay nuevos aparatos que hacen hiperporción mandibular, muy modernos. Sin embargo, nosotros en odontología los hemos utilizado durante muchos años en forma de ortopedia funcional, como es el caso de, por ejemplo, esta imagen, un activador de Andrade. A mí particularmente me gusta el uso, por ejemplo, de pistas planas en aquellos pacientes que tienen alguna compresión maxilar, inclusive alguna deficiencia en el perímetro del arco, donde no caben muy bien los dientes y además tienen bruxismo. Entonces, el tallado se da más bien a nivel entre el acrílico y no se daña tanto los órganos dentarios. Hay que tener mucho cuidado en que no se lastimen los dientes anteriores cuando, por ejemplo, en clase 2 se llega a un punto de DA, hay que dejar el punto DA de contacto de incisivos, hay que dejarlo muy suavecito para no lastimar estos incisivos. Pero digamos, cualquier método de ortopedia funcional que ustedes conozcan y manejen bien, les puede funcionar para colaborar con los pacientes. Otro método, por ejemplo, que a mí me gusta mucho es el uso de un Walters, por ejemplo. Este es un caso que se resolvió también cuando son pacientes que tal vez se empiezan a quejar demasiado de dolor en la ATM y me gustaría limitar un poquito más los movimientos. Entonces utilizamos un Walters para contener un poquito los movimientos. Recordemos que una pista plana deja más libre estos movimientos y un activador de este tipo pues también nos hace apertura mandibular y una protección del desgaste de los dientes. Se puede utilizar indudablemente un SN3, un Bimbler, un Clamp, pero tengamos en cuenta que, bueno, mientras más sólido sea nuestro aparato, más resistente será el tallado de los dientes. Entonces, el tratamiento de ortopedia o ortodoncia para atención va a tener los mismos efectos de una guarda oclusal, pero no limitan el crecimiento y además, paralelamente, actuamos y damos tratamiento a la maloclusión. También hay que considerar que hay que tener el control de las secuelas provocadas del bruxismo ya en los tejidos dentarios. Y esto será por medio de rehabilitación dental de los pacientes. ¿Por qué? Porque lo que queremos hacer es evitar el desgaste dentario para evitar que tengamos problemas odontológicos, exposiciones pulpares, etc. Dolor, abscesos. También queremos disminuir la posibilidad de pérdida de dimensión vertical. Y hasta el momento, pues tradicionalmente se ha sugerido la utilización de coronas de acero cromo en el caso de restauraciones posteriores para que soporten estas fuerzas oclusales. ¿Cuántas veces no hemos visto, los que nos dedicamos a ver niños, pues estas coronas que están aplanadas por el mismo desgaste? Vemos las cúspides, las vertientes, muchas veces planitas debido a ese desgaste y se van amoldando. Otras técnicas que se utilizan actualmente y que particularmente a mí me gustan debido a que van a la par de la filosofía de la odontología mínimamente invasiva en el caso de los niños, es el uso de, resinas compuestas, de ionómeros de vidrio de alta viscosidad. Y pues sabemos que en casos donde ya hay afectaciones en las caras axiales del diente, pues tendremos que apoyarnos por medio de coronas de acero. A mí particularmente me gusta el uso de ionómeros de vidrio de alta viscosidad debido a su alta capacidad de adherirse al esmalte, a la dentina. Ya sabemos que la resina se adhiere muy bien al esmalte, sin embargo a la dentina tenemos ciertas deficiencias. Entonces me gusta la adhesión del ionómero de vidrio
tiene que ser de ciertas características, de buena calidad y que esté reforzado o de alta viscosidad. Hay varias alternativas en el mercado que son muy rápidas de utilizar y que vamos a estar en aquellos pacientitos en los cuales tienen alguna afectación, pues los vamos a ir acompañando con el paso de las consultas, de los meses, de las revisiones, donde tal vez no nos interese mucho tener un alto pulido de la restauración, pero sí una protección pulpar de estos órganos dentarios que están sufriendo esa carga física del bruxismo. Estos iomeros de vidrio reforzados o de alta viscosidad pues están indicados en oclusión, en situaciones oclusales, ya han sido probados y utilizados en las técnicas restauradoras atraumáticas. Su aplicación es sencilla y poco invasiva. Está aprobado por la Academia Americana de Odontología Pediátrica y puede combinarse con otro tipo de tratamientos. Entonces, viéndolo de manera genérica, podemos decir que una vez que determinamos que un paciente tiene un bruxismo, podemos determinar la importancia de ver la edad del paciente, la etapa de crecimiento y desarrollo de los órganos dentarios, saber cuándo se van a exfoliar estos dientes, cuánto falta para este recambio del sector anterior o del sector posterior, para ir acompañando al paciente muchas veces con este tipo de restauraciones o inclusive ayudando a hacer por medio de extracciones para inhibir problemas de infecciones dentales, etc. También ver la presencia de maloclusiones, como la pregunta de si había un punto de contacto en un paciente, por ejemplo, pues ir atendiéndolas de manera paralela. Ver qué tipo de maloclusión y qué esperar, qué repercusiones esperar en determinado tipo de maloclusión. Ver el estado de salud oral en general de las estructuras de soporte, de las encías, de los carrillos, de los tejidos blandos. Ver las condiciones de salud mental de los pacientes. Recordemos que está asociado por ejemplo, al síndrome de Rett, al síndrome de Prader-Willi, donde las condiciones de salud mental pues muchas veces están comprometidas, y ver el estado general del paciente, de salud general del paciente. Muchas veces apoyarnos de manera multidisciplinaria para la atención de esta entidad clínica. Estas son algunas interacciones, solo un ejemplo, porque por cuestiones de tiempo ya no nos lo permitimos, ¿no? Y también el pequeño pausa de breve técnica que tuvimos ahí, es, por ejemplo, ¿qué vamos a hacer cuando hay detección de grados de estrés y ansiedad a través, por ejemplo, de Conners? Es, pues, apoyarnos con los médicos, con los que se dediquen a estas situaciones. Y bueno, finalmente ya estamos en la parte final. Como conclusión es, sobre todo nosotros como odontopediatras, saber que estamos en la posibilidad de hacer diagnósticos oportunos. Indudablemente son niños chiquitos, nuestros pacientes, nuestra población a la que atendemos. Debemos estar bajo la filosofía de tratamientos de mínima intervención, que tenemos que tener el compromiso de dar seguimiento a nuestros pacientes a mediano y a largo plazo, con un énfasis en la atención integral multidisciplinaria. Quisiera hacer una atenta invitación a todos aquellos que siguen interesados en el tema. Era la idea darles una vista panorámica del tema del bruxismo, y que está relacionado al estrés en odontología pediátrica. Invitarlos a nuestro curso de AMOP el 10 y 11 de marzo. Va a ser en el Club Asturiano de Polanco, y como ya les había comentado anteriormente, va a estar la doctora Claudia Restrepo de la Universidad del CES de Medellín. Va a estar el doctor Arturo Perea, que nos va a hablar de nutrición. Lleva todo un equipo de personas que nos hablan de balance energético, uso de edulcorantes no calóricos, qué podemos hacer para que estos pacientes no tengan tantos carbohidratos en su dieta. Lo que habíamos comentado el doctor Sadia, del doctor Valencia, que también nos ayudarán a determinar diagnósticos y tratamientos de la articulación.
También tendremos el apoyo de la doctora Ana María Serrano, que nos va a hablar de ese énfasis que hay entre el vínculo que se hace muchas veces entre los padres del paciente y el niño para causar este estrés. Muchas veces los padres son los generadores de este estrés. Entonces, también va a estar el doctor Alejandro Mejía para estos pacientes pequeñitos, el manejo desde lactancia, etcétera, para hacerles un ambiente de menor estrés para provocar una disminución de esta entidad que, digamos, de manera exacerbada puede causar algún problema, de una manera limitada, pues llega hasta cierto punto a ser benéfico para el paciente, y con mucho gusto pues atenderemos las preguntas que nos vayan llegando.